Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom saib sawv daws na, rov qab ntsib nej dua rau saum Tsheej Xyooj Channel lawm thiab. Tam sim no nej sawv daws tab tom tseem pom ces kuv poj niam haj nyam tseem nqa rab pas muab cov taum ntaus ntaus na. Sib tseeb li ces pob kws muaj tej ntais txob txov lawm, tas lub sib ceeb cog peb lub teb chaws no hu tias cog taum tsauj no na. Ces yuav muab cov taum me ntaus tev los mus cog ua cog taum tsauj no. Tam sim no na nej nyiam pom ces yog kuv poj niam haj nyam sib zog ntaus taum lawm na. Maj mam thiab niam, nyob ntsoog tas lawm. No na, chaw tsev loj loj ces muab thiab ya ya cov taum ntaus li ni ces nws ya ya ces rho ib daim, hu tias ib daim ntoo pav thaiv ntawm no na. Ntoo pav kuv mam coj nej mus xyuas cov taum seb zoo li cas na. No na, nej saib mas ntaus ib pas ces taum ya thoob tsev lawm xwb los. Ntaus li no mas pom heev, cov av tseem nyob ntawm cov hauv paus taum thiab cov hmoo taum thiab ya tuaj mas pom heev na. No na, coj nej mus ncig saib kuv vaj kuv tsev. Ua ntej ntawm no ces kuv lub qhov rooj. Mus hauv no ces muaj ib co ntoo ntau ntau heev, thaum ntej kuv muab kuv lub tsev me rhuav mus ua lub tsev loj me ntsis no na. Ces kuv rhuav tas ces tshuav cov ntoo tshaj ces kuv muab po rau hauv no twb tsis muaj chaw rau li na. Ntawm no kuv cog me co taub ntau ntau, hauv no muaj qaib. Ntawm no lub ntawm no yog lub nkuaj nyuj. Nws coj nej mus saib na, kuv ces twb tsis muaj nyuj na. Tus no, tus nyuj ntawm no mas yog kuv txiv me tus, tsis muaj txiaj ces pub, tsis muaj txiaj ces, tsis muaj nkuaj ces kuv txiv me lawv cab lawv tus nyuj tuaj kaw rau ntawm kuv lub nkuaj no. Tus no ces thiaj li yog kuv tus xwb na, ib tus xwb ces, ib tus nyuj xwb ces nws noj zaub noj li no liam haus dab no, haj tshuav niag kav no ntag, xa noj nplooj xwb lauj. Peb nyob toj roob qhov zeb pem no ces twb mus tso nyuj mus no tsis tau, teb chaws los nqaim nqaim thiab. Yug tus nyuj ni ces los txhoj chiv cia ib lub xyoos ces coj mus, coj quav mus cog pob kws xwb na thiab ua zaub xwb. Qhov tseeb mas tso nyuj tsis tau tawm li, nyob muaj tej teb chaws av tej roob av ces yuav tso nyuj mus no zaub. Nyob rau ntawm no ces kheev laj kawg li. Nkuaj ces tseem tshuav ib chav tom ni ua nkuaj khoom xwb na, tsis muaj dab tsi li. Hauv no muaj peb tus luav na, ib tug mus twg os no, peb tus luav tseem tab tom noj noj zaub ntawm no na. Tas yaj neej tom qab los ces kuv kuj ua neej txom txom nyem thiab tiam sis xav tias lub tsev me me tsis muaj, tsis tab pob tsis khov lawm na, ces kuv thiaj li luab nuj luab nqi los ua lub tsev no na. Rau nej pom tam sim no mas kuv lub tsev no tab tom loj kawg tiag tiam sis kuv mas kuv lub neej mas ua neej daiv hluas tshuav tuag lawm xwb los. Peb lus Nyab Laj muaj ib lo lus hais tias puas ciab dai plaub hau no ces yog kuv kawg los mas ua lub tsev loj loj tiam sis kuv cov nuj cov nqi ces seb kuv yuav tsis paub khwv thaum twg thiaj them tas. Kuv cov nuj cov nqi ces tam sim no tshuav yuav luag 200 triệu na. 200 triệu nyob rau txhiaj Nyab Laj teb ces yuav poob tau 7000 đô li na. No na, cov nplooj taum ces yog cov no na. Tod yog kuv lub thawv dej. Rau nej pom na, rau nej saib na, ib cheeb vwj ntawm no nej pom ces puav yog toj roob qhov zeb tas tas lawm xwb. Muaj me ntsis ntoo ciaj rau saum roob pob zeb xwb na. Mus dhau lub hav lub zos no mus ces haj yam ntau, pob zeb ces haj yam pom ntau heev os. Kuv ces kuv nyob rau sab Nyab Laj qaum teb, puab rau ze ze Suav teb na. Qhov ntawm kuv mus Suav teb ces mus tau 10 kilomev li thiab ces txog Suav teb lawm lauj. Tom no yog lawv cov kwv tij cov zej zog tom no na, lawv cov pob kws. Kuv ua lub video no ces tam sim no kuv tab tom haj nyiam hais tias kuv xyaum ua channel Hmoob ntawm no mus xwb. Hais tias yog nej leej twg ho muaj tswv yim dab tsi los ho comment rau kuv cia kuv ho mus ua rau nej saib os. No na nej pom mas hauv lub hav no muaj ib hav tiaj tiaj, tiam sis tsis muaj dej los ces ua tsis tau. Nplej noj tsuas yog ua pob kws noj mov kuam xwb na. Tam sim no kuv coj nej mus hauv tsev mus xyuas kuv poj niam ntaus taum zoo li cas, cov taum zoo li cas na. Ub, paug heev li os. No na, muaj ntsis dub tsawv tsawv, kuv qhib lub camera tso. No na, cov taum ces zoo li no. Taum no hu taum txaij na. Taum ob tsis koj niam? Taum do hau. Taum liab do hau. Kuv poj niam cov taum no taum liab do hau na. No na, pom heev li. No, taum liab do hau, raws li paub mas hu taum las no na. Kuv tus me ntxhais no, tus me ntxhais no, tus me tub ces tej zaum ntshe mus pw ntub lawm lauj. Sib ceeb li ces mus tav su lawm. Rooj hauv dej no yog muaj tus phauj Nyab Laj nyob rau sab qab teb pub tuaj rau kuv na. No na, mus saum tej no ces nej pom lauj. Nyob toj roob qhov zeb pem ni ces nyob hauv hav pem roob xwb, nyob ntsiag moo to na. Yawm cov taum rau lub seem na. Koj paub thiab os? Paub tsis paub? Ha? Paub me me os? Hais lus, hais lus. Nyob zoo os. Zoo siab tau ntsib nej os. Tham zoo zoo mas. Tham los ntsia ni mas. Nyob zoo os. Zoo siab tau ntsib nej os. No na yog kuv tus me ntxhais. Taum no taum ntau ntau na, hauv no ntshe muaj tau xya txog yim kis lus li na. Xya txog yim kib li na. Cov taum nws tsis tau tsoo, muab tsoo los ces tsis hnyav lawm, sib sib lawm xwb. Paug paug, paug paug heev li os. Paug tsis paug? Maiv. Tas yuav coj mus tsoo los mus dab tsi? Nqa lub vab tuaj tsoo xwb na. Muab tsoo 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 txuaj ntxuaj kom cov pwg cov mwj mus tas tsuas yuav ntsia taum xwb ces coj mus hau noj thiab coj mus cog na. Taum no noj xyaw mov kuam mas qab kawg li lawm. No na, kuv tus tub no na. Nyob zoo hauj. Tham li ni os, tham los mas. Nyob zoo os. Kuv yog Hauj os. Nyob zoo os, kuv yog Maiv os. Hauj, tham lus, tham lus, tham lus. Nyob zoo os. Hais li mas, nyob zoo os. Zoo siab tau ntsib nej os. Mas mam ntov tas. Ub, paug paug. Ob niam, ua hais os. Ob mus tsoo pog tos, pog tom hauj lub paus ntoo pog tos. Cia li paug los tsev liam, npua tsuab tas. Paug txaj li ni os. Mus tsoo tom ni na, tsoo tom ni mas nws thiaj li tsaj cu mas thiaj khiav rau pog pem os. Thiab mus paug nyuj nrad na. No muab tsoo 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 li ni ces txawm tau ib tsheej ib co taum lawm na. Tsis nce ntoo, txooj ntawd yog txooj tsheej txooj txhais tod lawm. Tas los, los. No na, nej pom na, tsoo cov npluag taum mus tas ces tshuav cov taum lub loj loj lawm xwb na. Nyias ntsia pom taum meej meej taum zoo zoo os. Twb teem paug tas, lub xov tooj paug tas lauj. Cas nej muab ntsia taum dub dub ni, ntsia ni txawv txawv. Ntsia ni txawv txawv na. Ib co liab, ib co liab, ib co daj, ib co dub, ib co lwj tas lawm. Tshwm, dai saum qab nthab thiab nyiam qhov ntaus los tshwm thiab lauj. No na, ces tso qhia nej paub thiab tso nej pom zoo li ni xwb. Kuv yuav tso kuv lub video tso tseg txij no na. Kuv xaus txij no lawm ces rov qab ntsib nej dua rau lwm lub video. Thov nej tsuas pom nej pab kuv like, pab kuv subscribe, pab kuv share mus rau coob coob tau tus leej kom lawv tau xyuas na. Thov ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws.